Dem ja nennt er nicht so gronisch. Dem ja nicht so gronisch, ja nehme. Nee? Okay. Lubię přihladováky, lubi přihladovario, ja was wutromne witam na mytowanske zarjadowanie ideowego wubědžovania załožby za serbski lud, rec wjaza, rec zvězujo, sorbiš verbindet. Moje jméno je Jan Buda, ja jsem direktor załožby za serbski lud, a nejsem sam tu pola nas v studiu, ale jsem si koleginu sobupšines. Hej, witajcie, też wotme. Moje imię jest Felicitas Birkhofnowa, a ja działam tu pola założby za serbski lud w obwoku zjawnostnego dzieła a marketinga, a miach wone tu nadałk, tu te wuby działane organizować, a wszystkie temy pola nas w zarydzie zreadować. To dla so jara weselu, zo smym dżęca, so tu obczelić. Niekotrzy se samo prašeja, kak je třeba tomu dojšlo, zo załožba za serbski lud tajke ideowe wubědžovanie wuhotuje. Te przyczyny są relatywnie spieszne rozjasnienie. Spryniasmy równie też w dyskusjach ze serbskimi radzicielami. Założboje rady zwieścili, że je nasza prioryta spichowania zdzierżenia serbskiej ryczy we wszystkich facetach, a w całej Łužice. A to dla by nam ważne, a jen pucz namakać, jak możemy na jednore właśnie spichować takie projekty, kiż rycz spichuje, a ryczy tyja. Na drugiej stronie sme so čipni byli na wasze idee, to dla też tutun impuls, hej, što popraw w tych regionach te ludzi mają za ważne, za wunoszne, a to dla sme też jara dżakoni za każdą ideę, kiszo se sopala nas zapodała. Kajžižo prejach te wubědžovanie je například porno tomu sakskiemu wubědžovaniu čin sobu fonga, wusmierene na cywu Łužicu w Sakskiej a w Braniborskiej. Doda tym też wesoły, zo je moja zastupierka za delnu Łužicu, knini Sabina Zigowa, tuđenca pola nas. Witaj. Dobry dzień. Szyknym obszilnikam tego ideowego wuběžovania. Ja musím přidać, až na zachopenku som była pičku skeptiska, lec budu se dość ideoteke, also wopšiliš ze zdolnej Łužice, ale ja som widziała, podajo, poprzałże kreatywne, dobre idee, a ja se wielkim wieselim, aż ja skoro poeca szutnych projektów przospo, aber tych ideowych przospo ja przyszło ze zdolnej Łužice, aber kęcz su pokrzacujące idee, to groni, oni su za gornu a za dolnu Łužicu myslone, a to se mnie wosebnie zwieseliło. Dokolaž to je přece vážne, sobo myslíš, my máme gornu serbštinu a dolnu serbštinu a to je redna věc, kaž se od zachopenka přece na všechno myslí. Jo, ja se teke veselim, až sú se wopšelniki ze znakšomnych regionów wopšelili, kenš su akle před krótkim, aber slednymi letami przystupili do Setlinskiego Ruma, a to se mnie zwieseliło, aż teke bo tam su przyszli wielgin dobre idee. A ja mogu jano kroniš nešto tužnych, tož nie dobu,
dają zase dalsze wubieżowania, albo wy możesz takie se na nas oprosić, aż my możemy wam znasz w opoku projektowego spiechowania pomagać. Ale nie to sme wiegi narskie, kto je dobył, dalsze se przechwatasz. Hej, wutrobny Jack do Kotschebusa. Prede hać tute potajnstwo uspětlimy. Chcу so najprve jeszcze jednemu ważnemu aspektu wienować, to je mianowicie nasza jury. Żeby jedne wubědžovanie było bez jednej jury, myśmy wszyscy byli jara překvapeni, że mamy tylko zapodatych ideów, a nitko by za tu narok czym Češi za tu jury z tutych ideów ništo wubrać. Ja chcę so wutrobne podziakować pola członów jury, ki su tutun zamówity nadak převzali. Myśmy wiezo ladają na to, że te wubědžovanie, jojne wubědžovanie po cywej Łužice ladali też, że je ta jury wułażena. Tak su za delną Łužicu we jury sobu skutkowali Franciska Albertowa, Angela Schormanowa a Meter Nowak, za Slepiansku končinu Manfred Hermasz, a za Hornu Łužicu Sonja Reherowa, Helena Wiacłakowa a Jakub Wójcza. Wutrobny Jack wam za wasze dzieło, a ja sam jara wesoły, że je Jakub Wójcza, dżęca digitalne k nam przyzamknene, a może w imieniu jury też jeszcze raz reflektować, jak wy wasze dzieło widzieli. Witaj, Jakubie. Riane Nadok. Jano Kajsiža prajo 7 člonov z jury z Hornej Delnej Łužice. Pisane mixe šlakých vobuku, ki su mogli tam też fachowe o tym poradžować. První raz som ja tak Nadok převzal, to by kytro zajímavé też widzieć, jako wszelakich a zajímavých projektów oproti dała. 660 projektów však su se hodnočili, 24 so dżęca spichuje, budżet byl še 80 000 euro. A to by kytro ciężko rozsudzić, also nic ciężko, ale to by szkoda rozsudzić, tu te pieniądze dostane, a tu nic, jako by się tam wprawdzie wulgotne projekty podla. Jury jest wyza tutaj opisowania, te projekty jara dery, a dokładnie obladała. Kryterie bychu wyza rzecz związują, nabożowanie, albo też stworzenie rzecznych rumów też w središću, a tak są na przykład mieli kategorie, ale jsme mieli po kryteriach postupować, żywa rzecz a kultura, nasledność, innovatywność, otwórstwo zjawne zahim na projekcie, wulkość, celowe skupiny a tak dalej. A na zakładzie tych kryteriów jsme potom dostali na dybki rozdzielić k każdym projekcie, a z toho je potom wurostwa tabulka, kotraż by potom zakład za mytowanie dobyczeriów. Jeszcze raz krótka k tej skupiny jury, każ prajne by to jara homogena skupina, tam byśmy si pomierne wiele przez jedni mała dyskusję bychu, to też za to reči, że są te projekty obchodzie so chodzili do tego wubědžovania. A ja, każ prajne reane idee, budżet nasze nie przewulki, tuż chcę wszystkich motiwować, kociż nie są so mogli mytować, tuto ideę si zdzierżyć, so nadale wutwarić, dalej wuzrawić, a se nas pytać, damne zapodać. Hej, wutrobny Jack, Jakubie, za tute zimanie. Hej, na tutym miejscu woprawdź jeszcze raz wutrobny Jack, všim członam jury, ki su ten zamówity nalog w relatywnym krótkim czasu dobili spełnić, z jednym, kaž ja mam dobrym wusledkom, ale wieso też te jasne słowa, štuž dżęca so nie mytuje, to nie reka, so by ten projekt szpatne, to cyle nie dosahało. Ja si myślę, że byśmy jac budżeta za to mieli buchu wiele projektów ze czystym świadomym so runie tak mogli mytować. Ja so mimo tej jury wieso też o sobie dziękuję koleginam a kolegam w założbowym zarjedzie. To nie jenoż leżało na dwojich ramieniach, ale tam jojen cały sztab so w tej całej dobie to nastacza koncepcjonowania, hacz do wyodnoczenia tych jednotliwych projektów, do wubědžovania ze z tym zabierał. Ja sa jara wutrobne dziękuję członom założbowej rady, ki su na końcu so też przesvědčić dali, że je to hodne tam inwesty budżet do gospodarskiego plana stajć, a wieso všim zapodariam projektu za ich input, tam su wiele dobrych idei podla, a ne budźcie zrudni, když udženca nejšće mienowani a komitovani, mo planujemo klitu dalsze takie wubědžovanie. Nitko su zawešte šici čipni,
Štuje si, kotry myto w kotrej wysokości zdobył, myśmy w kategoriach ryczeli. Myśmy cele jednore ten wysokość do myta troszkę sztaflowali, tak so započejo pola 500 euro za mniejsze projekty, aż do 310 000 euro za większe projekty je cyba paleta budla. A jen ważny kryterii, kiśmy jury od sobie z początka sobu dali, so chcemy wyzadoczyć jedną dobrą wyważeność po całej Łužicy, also w wszystkich regionach, co się so po moim zdaczu cele dere poradziło. Tak widzimy k prvnej kategorii mytowani w wysokości myta 500 euro. A jako prvnie chcę przedstawić projekt, który je so zapodał z Komorowa. Z Komorą je taki przykład, jak się knini Zigora prediżo prajwa, jest so sydlenski rum braniborskie troszkę rozszerzył. Z Komorą je od 2017 w obstatk sydlenskiego ruma, a netko są oni na ideę przyszli w odpowiedniej biblioteku wyłotować. Bo widzicie, to są przez wszystkie folie czane, k hesłe wyważeność w regionach. Mamy tylko naliwo ekstra taką łużiską kartę, a taki żółty dybk, so możemy się kusk wizualnie też przedstawić, gdzie w dwurycznej Łužicy je tu ten projekt zasedlony. Hej, poprawom buchmo nicht gole očakovali jedno zastupero z Mieszczańskiej Biblioteki z Komorowa, bohužel to nie fungowało. Tak możemy ja wam skrótka ten projekt przeczytać z toho projektu opisania, to nitko mam w niemskiej ryczy. Seit Mai 2017 gehört Senftenberg zum sorbisch-wendischen Siedlungsgebiet in Brandenburg. Daher sieht es die Stadtbibliothek als eine ihrer Hauptaufgaben an, den Territorialbestand mit einem breit gefächerten Angebot an sorbischer Literatur, Belletristik, Sachliteratur, Periodika zu ergänzen. Hej, wutrobny Jack. A wiele úspěch hat tu temu projekty. Příčinný projekt, když je myto we wysokości 500 euro dobył, je jedne serbskie poponio za swojby w Budyszynie, to šo bieži ze stojšto kooperacijskimi partnerami a dobi na koncu tomu służyć, zo swojby so w jednym rycznym rume romadže namakaja a mesobu tam serbscy rycza przez jacere generacje zjazują. A ja se nadziejam, że możemy nitko Katju Lisnerec powitać. Ona by poprawom dobyła przy telefonie być, ale jakaś tak jest techniku drude. A nitko. Du mir słyszeć? Hej. Hej. Gotre projekt, aber ja, da wird schon nicht nismo słyszeli, što se tu co čas podał. To je te serbskie popodnio w Budyszynie. Dziękuję so. W Budyszynie chcemy, albo Budyska župa Jan Arnošt Smola, Klitu Veliče, przewieźć zetkanie za serbskie swojby, tak rzec, zetkanie a wuminu w przyjemnej atmosferze w Licze na zarodzie serbsko-ludowego ansambla w Budyszynie. Chcemy przygotować poskitki za dzieci, a przy tutej zabawie pod gołym niebem ma wyzo serbszczyna w središću stać. Dzieci są ze sobą zeznają, rajkaja, a tuty popodnio ma wuklinčec z koncertom Serbsko Kora. Przeprocedzić chcemy swójby z Budyszyna w okoliny, aby so te skończyny Malešec, gdzieś opytaja dzieci szulską wuczbu w Barcze, Hučinie a w Malešecach, so oni też zvonka szule zeznaja živu serbšćinu, a w najlepším padzie ma stuteje wumieny z tutego zetkania a popodnia nastać kruta syć, kruty cyłk ludzi, kruty cyłk zajemców na serbskich poskitkach w Budyszynie. Dziękuję. Wutrobny Jack, wutrobną gratulację, a wizo dobre poradzenie przy realizacji tego projekta. Utrobny Jack. Przychodny projekt, który mamy, pokaże albo je zapodate ze sredźnej Łužicy, mianujcy Zwojorec,
a tu, gdzie woto tun konwersaciju w szydnym dniu polepszyć, respektive rumisch skiczeć, gdzieś może się serbować. Jara zajmowy projekt, a wieso bone odpowieduje tym zamieram, które smo ze tym ideą wubudżowaniem chcieli docpieć. A ja so nadžiam, so môžeme nitko knjeni Gabriel Lulinago od župe Andrea Seelera ze Svojorec povitať. Okay, da môžem ja skrótka vám przeczytać, što je so w projekcie zapodało. My chcemy nu dźěwaničku serbowanie we wszednym zjawnym żywieniu Wojorec dalej wejść. W središću steji zetkawanie ludzi, kotrzy su dre na kurs serbšćiny chodzili, ale si husto došlišće ne zvjereja serbšćinu stajne aktivne nałožować. Hej, die tutemu projekty wutromnu gratulaciju a wiele uspjecha przy realizacji. Jak wszelakore projekty su, ki su so zapodali, pokaza so też na przychodnym projekcie, kiż je myto w wysokości 500 € dobył. Jodzie menuce wojen naszczynowy obraz w Pančicach, kotryż dobity serbskie osobitości te regiony zwobraznić, a tak na to skedźmić, każdego kiż przez wes jedzie, albo so tam wukodżuje, zoje to jedna serbska wes. A k tomu chcemy powiedzieć Jadwigu Schneidritz. Witaj k nam. Dobro wieczór. Ja jestem Jadwiga Schneidritz, a zastupuję dżęca Młodzinu Pančice Kuku. Nasza projektowa idea je na 11 obraz, ki teme serbskie osobitości w Pančicach Kukowe. Od letusza mamy jeden młodzinski klub, a tu nie na sportniszczu. Jeszcze tutaj rumy restaurujemy, ale przychodne lata smo na kurzy pod hotowi. A nam je osoby ważne, że nie jest jeszcze nie zatkawaniszczo za młodzinu, ale zaskarżuje się tam też wieska, albo drugie zajemcy. Tak chcemy tam też rady zaradowana za wszelkie generacje przewieźć. Mamy tam 2 rumy k dyspozycji, a osoby jęce jara dere za to chodzi, dokoż ma też bima, jedną szczynowinu, baru a jeden DJ-pult. Ale tutaj równości chcemy naszą serbską identytę w osobie pokazać z tym naszym obrazem. Dokoż je w osobie też Pančice Kuku je na wieska z wiele kulturnymi wierszkami a z ważnymi osobinami. W fokusu ma to stać Jakub Cieszyński. Mamy wiele stacji w wieski, które nas najmniej dopomnie. Na przykład pomnik w Lipiu, aber też ta Cieszyńska ścieżka, która się sedyca dokończyła, aber też zakładna szkoła. Potem dawają pak też jeszcze tamne stacje, które na serbsku korony pokazały wieski, na przykład koleswarski puczyki, serbskie impresje, aber krawatowy puczyk, aber kulturne wierszki, kaž jutry, aber mejmetane, które my też jako młodzina wurtujemy, a przeco rade hajimy. Chcemy tu ten projekt rady z jednym wumycem realizować, na przykład Stefan Hanuszam, a młodzina chce jeho przy tym podpierać. Da też tu wutrobny dżak za zapodacie idee a dobre poradzenie przy przesadzeniu przyjął. Dziękuję. Przychodny projekt pokaza na to, że je też można w jednej Łužicy jen projekt zapodać, kiż pak skutkuje po całej Łužicy, w tym padzie je ten projekt co z delnej Łužicy zapodał. Na jednej stronie on zadziewa tomu dzieci dostać, na drugim boku on dopoma tomu serbsku rycz šírić. Ja sam jara čipny na to rozkładzenie. Ich hoffe, dass wir jetzt Frau Karin Ascher begrüßen können, die uns ihr Projekt vorstellen wird. Oh, to je wieso szkoda. Da budem ja opisane skrótka przeczytać. Sorbisch verbindet. Wir müssen dorthin gehen, wo Jugendliche und Erwachsene sich treffen, um viele zu erreichen. Mit den frech und emotional bedruckten Kondomen in Einzelverpackung erreicht man unkonventionell junge Menschen in ihren Lieblingsumgebungen. Somit entsteht eine positive Verbindung zur sorbischen Sprache. Wortgruppen wie Ich liebe dich in diesem Zusammenhang haben zudem sehr emotionale Bezüge. Damy sobie przekwapić, kabucie so tutun projekt zwoprodzić.
A ja, z tym sme kategoriu w wysokości myto 500 euro opuścimy, a przyjdziemy k przychodnej kategorii myta w wysokości 1000 euro. Hej, prynje myto z tutej kategorie gdzie do Wulkie Dubrawy. Oni su si tam jako zamiar stajili wiace činč veľkých základných šuli, viace sensibilizować za hodnotu serbskiej rycze a kultury, a w wobłuku hudźby tam na ten tema intensywnie skedźmnić. Ja se nadziejam, że możemy nie tylko powitać Frau Rosemarie Henke. Ist sie erreichbar? Ja, sehr schön. Können Sie uns hören, Frau Henke? Tam dała niekaki problem ze zwiskom. Šužište nie ta široko pasmowa syć tak daleko w utwarena. Da proszę Ciebie ten projekt skrótka przedstawić. Oni mają na tej szuli w Wulki Dubrowie tę ideę, de szulere wszystkich radonów za serbską rycz a kulturu sensibilizować, a właściwie stare nałożki a tradycje znowu ożywić. Oni chcą jedną ekskursję ze szulerami a uczorami do Krabatu Myna, do Czarnego Gomca przewieźć, a tam ten tema dalej pohubšić. Hej, przychodne myto so jara dere hodzi do leta Seelera a Koceria, k tomu netki jeszcze smola, to są niektóre religiozo smo to svědčili. Serbska Muria ma tu jedną dobrą ideę, jen video zwoprawdzić, tam sme čipne na detaile. Hej, witaj k nam, Peter Giswok z Radworja. Dobry wieczór, ja jestem Peter Giswok z Kassowa, a ja chcę jako przedseda Serbskiej Murie Rady nasz projekt Wukninski Widi wo Seeleru a Smoloru przedstawić. Digitalne wukninskie materialie była ja za szuleriów letników dzień a ważniejsze. Wuwicze takich chcemy jako Serbska Muria aktywnie spichować. Tu sme se předovzali priny wukninske vidii w serbskiej ryči produkować, a na platformie YouTube wozewić. Šako sme před nešto litami tež ještě jako šulerio za všelakore předmety z pomocou video od Simple Club abo Mr. Listen to Go wuknuli. Videa tutiju stronu wozmemy si za przykład za swojskie produkcje. Zladujo na lito Seelaria a Kocoria ma se jeden video zabierać z Andrijom Seeleriom, tam z Janom Arnoštom Smoleriom. Vidii máte z dołożu mnie speć a 10 mężczyzn w krótkim czasu mnoho informacji o żywieniu a skutkowaniu odpowiednio wodczynca sposredkować. Spomiatkliwość informacji spichuje so przez obrazy, grafiki a diagramy, ki se pak romadźe pytamy, pak sami zestajimy. Vidii máte so w prynnym redzie mirić na szuleriów wyższych letników, na wyższej szuli abo na gimnazjum. Tu chcemy wolne informacje sposredkować, ki są w tutych letnikach we wučbie serbščiny ważne. Za to je trebna kooperacja z wučeremi odpowiednich szulów. Knie Šinova, fachowa poradźowarka za wučbu serbščiny na Serbskim gimnazjum w Budyszynie, kaž tež niekoci młodsi wučerjo su nam hižo pomoc poskyčili. Mimo toho sme se jako Serbska Muria przy nadživanju prašenju za aplikaciju Quizap, kižo intenzivne ze serbskimi wodčincami zabierali. Gotowe vidii chcemy też w socjalnych syciach širić. Wutromne dżak za myto. Hej, wiele zboża do Kassowa, respektywne całej Serbskiej Murii, a też tu przyjął dobre poradzenie przy realizacji tego projekta. Też przychodny projekt, mój si myśli, zabiera so z letom Kocora a Seeleria, tu gdzie mianowicie w Kocorowu szulu, a to nie ma niczego ze smickami a koczkami czynić. A ja tu sme jeszcze raz Katju Liznarec Postrovič, kotrež jo zastupuje župu Jana Arnošta Smolera Budyšine a dvorstvo Radiškove Struži. Ďakujem za. Budyska župa Jan Arnošt Smoler chce poskyčiť hromadže s dvorstvom Radiška, ki však v Struži
skutkuje projektowe dny za šulerjów serbskich zakładnych szulów a za hortowe skupiny we Šulskim muzeju, kiż reka abo nosi miano Kola August Koco we Stróži. Šulerjo zeznaja živenje a tvorenje Kola Augusta Kocora a rune tak zabiraja so ze šulu před 200 letami, kak su šulerjo tedy vukli, što bišu šulske, kotre bišu šulske obstojnosće a tak dalej. A to chcemy do projekta romadźe zjeć, šulerju przeprosić przez całe lito tak rec klitu, gdzieś zabieraja so ze serbskiej ryczu, osoby też w tutej kończynie, gdzieś je ona so, gdzieś wie nie ze serbska, je so dżęca nimale ze szydnego dnia zgubiła, so wszystkie zajmowe informacje, fakty šulerjam posredować, a na zabawne właśnie im šulu před 200 letami a wyzo też osobu Kola August Kocora zbližić, kiż by tedy przed nekak w tym czasu, przed 200-250 letami też z wučerjom w tutej šuli, w dżęsniejszym Šulskim muzeju w Stróži. Dziękuję so. Tyż haj tutemu projektu je wiele zboża a dobre poradzenie przy przesadzeniu tego projekta. Przychodny projekt haj poprawom pokaza na jednym przemysłowanie, kiż miachmy, gdyśmy prajli, okej, my wupisamy jedno ideowe wubidżowanie, gdzieś gdzie, wo skrócenie rycznych rumów, a smiara čipni, które projekty budu szynce skończynu, gdzie so jac tak intensywnie nie serbuje, respektywnie gdyż nie są skoro CES-ki, jac homogene, kaj szpekaturskim ciruszku, kaj so jetzt tak grene braj. A tu przychodny projekt je dopokaz za to, so husto stej najpremo jena vista sensibilność, eine utworene identite, a wiadoma so je jena vista regiona serbska, jako przedkrok tomu, so w obchodzie zajmcy namakaja jenu rycz potom naukenč, a tu też czascisze namożować. Tuż je te przychodne myto ze swojorec zapodate, a jo w obchodzie dże, woto tu cywu širokość tej palety rycz drasta kultura, tak zjazać z tym, a uwiadomić, że to wszystko słucha serbskiej identyce. A ja so jara veselu, zo smíme netko dodajše kninik Gabrielu Linaku powitać pola nas, a ona bude nam ten projekt bliže představić. Mogu mi kninik Linaku nie osłušać? Zvuk je hasnene? Nie? Šeco jeszcze nic? Uklini Linaku a nažel słyšeć nie, to je jara škoda. Macie wy mikrofon hasnene, wy nažel słyšeć nie jeszcze. Ona jeszcze pyta? Nie, my ničo nie slyšíme. A ja Nicke. A netko. Nitko wy mnie słyszycie. Super. Hi. Also to je projekt, dokiż sem runie k tomu przyszła regionalna pisaność Rycze Drasta a kultury. Hi. Hi. Pozak ideje je, że chcemy przewieźć riad zariadowaniu, aber też dziewaniczku k wszelakim temam, kajż drasta, tradycje, hudżba, ludowa kultura. Ale chcemy sobie między sobą bliżyć pisaność naszych rycznych obrotów, a ponuwać k nawożowaniu serbskiej ryczy we wszymi regionalnymi rycznymi osobitościami. Wojorice leżą wosred Łużycy, to kuś dwie, między Hornej a Dolnej. To są wasebie też we wojorowskim dialekcie odpuszczuje. Nasz dialekt Marianu, melodiju a wasebite wurazy a słowa. Stary wojorowscy Serbier, kociż z dzieciactwa serbscy rycza często zwuraznia, so hornoserbsku pisanu rycz jenoś ciężko rozumia, ale we szuli so runie tuta im wučeše. Napoliekowaše to runie sebiewiadomiu a identyfikacji za serbstwom, gdyż zaczuwachu, so najskere prawe serbsce nie ryczachu.
Dalej nie poliekowaše nałożowaniu materszczynie, so cudzi, kiż dziwadla do regiona czyniechu, skiery nad Serbami so pozbierowachu a sebi często żadachu, so ma so Niemcować. Z naszym projektom chcemy so wszelakie temy objednawają na dziewaniczki, dyskusje a przednoszki zetkawać, a sebi między sobą wszelakie wersje za przyjęciu zbliżyć. Temy mogli być trasta ludowe śpiewy, huczba, ludowa kultura, dziewowy krat w domiacności, na dworze, na polu a tak dalej. Ryczne osobitości jednotliwych kończyn chcemy z pomocą zvukowych narowaniu, filmu za przychod zawieszczyć a sebi nadziewać. Mały ryczny atlas k tomu. Z projektom chcemy pokazać napisaność naszej rycze, zadziewać tomu, że so wielki dziel regionalnie typickich słowów obrotu a osobitością a tradycją zubi. Chcemy bliżyć wiedu o stawiznach ryczy a kultury, przynosować gordości na swoją serbską rycz, zesilnieniu sebiewiadomia a z tym ponuwać k silniejszemu nałożowaniu serbskiej ryczy. Hej, wutrobny Jacqueline Winakowa, a gratulaciju najpierw raz za te myto. Ja też chcę co obrać. Ja muszę wutrobnie dziękujemy za że nas wyzwali a sobą mytowali. Also, ja to nisem był, da by jury. Ta jury, myśmy sobie jara weselili. To nas też weseli, also wutrobny Jack za tutun ideju, a wiele uspěcha při realizacji. Ja nie wiem, jak daleko jeszcze by livestream sledowała, ale wyście też jedne myto dobywa w kategorii 500 €. Mianowicie tun projekt serbowanie we wszednym zjawnym żywieniu Wojorec. Buch ja was mo prosit na tutum projekt też krótka przedstawić, to když to my predesmy dobili kus improvizować. No to ja Rene, to muszę też weselimo na te posta euro tym projekt serbska ryczna dziewaniczka we Wojarecach. Iża 2019 jest we Wojarec nowy format serbskiej biesady w zjawnym rumie założyło. Tedy pod mianem Ryczna Świetłonia Wojorece. Z naszym zapodatym projektom netko chcemy na tutum format nawiązać. Chcemy dziewaniczku serbowanie we wszednym zjawnym żywieniu Wojorec dalej wejść a rozszerzyć. W srediszczu stoi zetkawanie ludzi, którzy sudre na kurs serbszczyny chodzili, ale se hustodość jeszcze nie zwieria serbszczynu stajnie aktywnie nawożować. Pod nawodom mačanorečnych komunikatorów z pedagogiskiej kompetencją maja so oni na zakładzie rozdzielnych temów ze wszelakich obuków jednego dnia w biesadzie rycznie wukmaneć. Sydwo dziewaniczki będzie w klubowni Wojewódzkiego domu, ale wonie też, gdyż pandemia to zasadowali w gastronomickich rumnościach w mieście a w okolnych wsach. Tak, so bychu druze w hoszczęcu przytomni ludzie zjawnie prezentnu żywu serbsku rycz dożywieć, a jako nową normalitu we Wojorec zaprzyjeć mogli. K dziełowemu planie kruha, kiż będzie stajnie dalszym przydrużnikom otewreny, słuchają też ekskursje do zawodów albo regionów, gdzieś so wszedny dzień serbuje. Myślimy na przykład na piekarniu Szulszec a tak dalej. Chcemy ale też serbskie organizacje albo drugie serbskie regiony opytać, każ katolsku serbską Horniu Łużycu, a wieso też Delniu Łużycu. Chcemy pak też mačanorycznych jednotlivców nawse zeznać, którzy dolat do swojego obswieta posredkują. Krótko, so bychmy obczajnikam z domom używanie
spisovne serbšćine přistupneć moli, je předvídžane paralelnie internetny serbski blog dźěłarnički wutworić, ke kotremuž może oni małe nastawki o svojich dožiwieniach přinošować. Tun blog bude tež serbowacym zajimcam z regiona wotewreny, so by dale a viac związków między obdzielnikami dźěłarnički a Serbami z wokolin nastała. Hej, to je tu naš projekt. Hej, wiele zboża też za tute myto, za tutun projekt, a też tu wiele úspěcha przy realizacji. Dziękujemy. Wostaniemy też z przychodnym mytom w Sredźnej Łužice. Jo je jeden jara zajmowy tytuł so wuzwolił za tutun projekt, mianujcy tak mianowany Krabaoke. Ja myślę, bez to zrobię rozkwaść, wo čo dże, to słowo so samo rozkładzie. Jedna innovatywna idea z projektnymi partneriami, to smiara čipne, što tam na koncu wuskoči. So, ja so nadjam, so możemy nicht gole Susanne Vogel, wat Krabator Münna z Czorno Gumca powitać. Frau Vogel, sind Sie anwesend? Ah. Okay. Na, wo war es jeszcze faluje? Herzlich willkommen, Frau Vogel. Hören Sie uns? Dobro dzień. Słyszymy. Dobry dzień. Hej, możecie na nas krótko wasz projekt przedstawić? O co tam dzieje w tym zajmowym tytulu Krabaoke? Ja, ich bin zu hören. Ja. Sehr gut. Ja, vielen Dank. Dziękuję. Sie gestatten mir eine kurze Selbstvorstellung. Witaj schon a dobre wiaco. Mnie jest groni Susanne Vogel. A ja żywam w Krabatowym Münje, w obuku kultura. A ja bydnym w swam Komorowie, a togo dla ukniom dolnoserski. Ja se wiegen wjaselim, aż myśmy dobyli z kolektywem Vakuum, z naszym projektem Uczopny Żig. Ich habe mich Ihnen als Susanne Vogel vorgestellt, die im Kulturbereich der Krabatmühle arbeitet, habe auch unseren Partner, unseren Projektpartner genannt, das Kollektiv Vakuum aus dem Cottbuser Raum. Ich selbst wohne in Swokomero in Senftenberg, deshalb bin ich eine Lernanfängerin des Niedersorbischen und freue mich sehr, dass wir einer der Preisträger sind. Unser Projekt wurde ja schon mit dem Namen genannt. Zusammen mit dem Kollektiv haben wir den Namen erfunden Krabaoke und ich darf Ihnen ganz kurz den Teasertext anlesen. Die Krabatmühle Schwarzkolm GmbH und das junge sorbische Kollektiv Vakuum laden ein zum etwas anderen Karaoke-Abend. Krabaoke von Daimi Jatnojaiko über Czorna Kruschwa bis hin zu Abbas Mama Mia. Sorbischer Muttersprachler, Lerner oder Sympathisant, Krabaoke ist für alle da. Und das ist ähnlich wie der Anspruch oder ziemlich genau wie der Anspruch des Kollektivs auch unser Anspruch. Wir wollen Lernanfänger, Sympathisanten des Sorbischen auf eine sehr neckische Art zu uns an die Krabatmühle locken, Niedersorben wie Obersorben oder wie gesagt Sprachanfänger aus den Bereichen und gemeinsam mit ihnen singen. Und das traditioneller Art, deshalb das Beispiel aus dem Refrain Daime Jatno Jaiko, aber genauso auch die sorbische Subkultur mit ins Auge nehmen, die musikalische. Und großer Teil dieses Projektes soll sein, auch bekannte, zumeist ja englischsprachige Hits in Nieder- wie Obersorbisch zu übersetzen und die dann gemeinsam eben im Sinne des Karaokes, deshalb Krabaoke, zu singen. Zum Kollektiv Vakuum sei mir auch noch gestattet, 3, 4 Sachen zu sagen. Ich sagte bereits, ein junges, alternatives Kollektiv aus dem Cottbuser Raum hat erst bei den 31. Filmfestspielen in Cottbus einen Videoclip veröffentlicht, versteht sich als eine Initiative, um eben gerade die sorbische Subkultur und das Moderne, was heute abgeht im Sorbischen, auf die Bühne zu bringen. Ja.
und wir freuen uns, dass wir in ihnen einen Projektpartner gewinnen konnten. Wir stellen uns das dann auch so vor, dass wir möglicherweise die Liedtexte für sozusagen die Nachnutzung bereitstellen können, ob in einem kleinen Heftchen, was vielleicht auch wieder im Sprachunterricht benutzt werden kann, oder aber auch für weitere Projekte genau diese übersetzten Lieder auch zu verwenden und hoffen eben gerade in diesem niederschwelligen Bereich und durch das Netzwerk, was wir bereits haben, aber natürlich auch das Kollektiv aus der Szene mitbringt, möglichst viele Interessenten anzuziehen. Ja, damit bin ich sogar schon durch. Ich sehe jetzt hier gerade den Zeitticker. Ja, ich weiß nicht, ob da irgendeine Frage noch vorgesehen ist. Ansonsten nochmal Utschopnejik, wir freuen uns sehr und herzliche Grüße an das Kollektiv, die auch gerade zuschauen. Kollektiv Vakuum. Ich freue mich. Wučerny žikža to ten projekt glukožyczenia a wiele úspěcha při realizacji. Ten Piduce-projekt kenš dobył 1000 € přižo z Dolnej Łužice a je so zapodał od towarzystwa z Desznia. On se jmenuje Spiewajnie Wen, albo Wence. Tun zamiar je w zjawności spiewać, ale tak sam czytał, że też woto najpierw raz odpowiednie materiał nadziewać. Ja se veselu, że smymy powitać knini Krystinu Klimo, dyrektorka w Serbskim Muzeum w Kotzebusu, kotryż będzie nam ten projekt bliżej przedstawić. Dobro dzień, albo dobro jaco. Dobro jaco. Ty mnie słyszysz? Ja. Uczebny żyk, aż sme mogli nieco dobyć przy tym wubieżowaniu, powiadam żincaho ako předsedarka Spichowańskiego towarzystwa Domonískeho muzea Deszna, a musím také přistajš, nesom direktorka, som kurátorka muzea, also nic tak vysoko. Ale ako towarzystwo w Desznie sme také zagronite, cujemy se zagronite za Deszno a za Streažo, dokolaž sme jedna vesada. A naš cíl je ze spiewaním také aby se zvězali, also rec zvězujo, také serbski spiew zvězujo. A věžice až jo serbski kantor a mašicar Matorizo ve Streažově cepta był, a ve leše 1801 a živi žaset prijetne spiewne svěžin tam ve tise also organizirował, a z tym také założył te dolnoserbskie schadowanki. Jo było blisko se na spiew złożyć, a spiewanie takie od Matariza zesz jako zakład za jeden spiewny zeszuk, żoż dej byś serskie spiewnuczy inicjano od Matariza, takie od drugich, also takie drugie ludowe spiewy, sztucki, kierliże, ale takie spiewy nowszego czasu, co my tam nucz sperasz, aby mieli jeden materiał, ale w Streažově se mogło to spiewanie zase wyżywić, respektywnie by mogło se to spiewanie ze serskimi spiewami takie wobogaszisz. A my chcemy dasz z tym jeden nastok, aż jo spiewanie wence, also to groni w Streažově, to przy Zvenice, uzus, tam je już jedna tradycja, aż możemy takie wence spiewasz, a za to, co my ten materiał zestajesz, co my zwucowasz zgromadnie, aby tam taki start mieli, a aby mogli takie do przychoda Streažo ako jedno wjaz z nasz przybliż, albo jedno wjaz utworisz za spiewanie. To myslím se, to Streažova legendary megu, a to je nasz nastok, a za to musimy recherchirować, za to musimy co minuty do zeszoka sperasz, ale co my takie mata Risa, ale takiego syna Heiner Risa, Streažovaram, my sozusagen przybliż, ale takie nic ja no Streažovaram. A my se wjaselimy, aż to se mi podpieru, a z nasz pużo ten spiewny zwierzeń takie z tymi karaoke lużymi zgromadnie to groni, to stare plus to nowe. To by ja se wegen wjaseliła. Karty se to raživo. Uczobny żyk, a szyknem
drugim teke gratulaciju za te uspješne mytovanja, albo za ten uspjehi. Ja wam też wutrobną gratulację, a wiele úspěcha przy przesadzeniu. Przychodny projekt, który je myto w wysokości 1000 euro dobu, ma jara zajmowy titel, kiż zajeszcze czyni jara čipny. Jen botowski monster, o tym so tam pisa, judzie o ilustracje, kiż potem w formie jednej knigi dobia te a tamne słowo zbliżyć, a tak dola zas nie są jen ryzy grafiski projekt, ale so jara intensywny z ryczu zabierają. Ja so nadziejam, so możemy o Kneza Sebastiana Franzka powiadać. Herr Sebastian Franzka, sind Sie uns jetzt zugeschaltet? Ach, hallo, dobro wiaco. Ahoi, Doppel-G. Ich bin Sebastian Franzka und Illustrator und mein Projekt heißt Blotter Monster, Spreewaldmonster, und es handelt sich darum ein Buch, ein illustriertes Buch, quasi eine fantastische Enzyklopädie, die im Spreewald spielt sozusagen. Es sind dann Chimären entstehen in diesem Buch, also zusammengesetzte Tiere, immer ein reales Tier, ein einheimisches Tier aus dem Spreewald kombiniert mit einem exotischen Tier oder einer Pflanze oder sehr verrückt einem Gegenstand. Die werden dann zusammen illustriert und benannt, die einzelnen Teile in Niedersorbisch, eventuell in Deutsch. Und ich hatte auch überlegt Latein, obwohl ich da nicht firm bin. Wäre aber noch eine Möglichkeit. Und ich hoffe, dass, wenn das dann Kinder sehen und anschauen, durch die Vorstellungskraft und die Kombination, das Bild mit dem Wort, sich quasi dann die Wörter sich einprägen. Dann entstehen so eine Tiere wie die Spreewald-Tigerlibelle oder der sorbische Mückenmoorfrosch oder die Mops-Fledermaus Nutria. Ich hoffe, dass das Buch so eine Art Starter ist, den man dann an Institutionen geben kann, also Schulen, Kindergärten, wo sie dann das weiterentwickeln können, wo sie selber Monster kreieren können, Monstermalwettbewerbe starten können, Geschichten, Gedichte. Also ich kann mir eine Geschichte über die Spreewald-Tigerlibelle sehr gut vorstellen. Oder auch Mini-Puppentheater mit diesen Spreewaldmonstern veranstalten. Also dass sich das dann sozusagen weiterentwickelt, weil ich ein bisschen Potenzial sehe durch diesen spielerischen Umgang und durch die Illustrationen, die auch grafisch Eltern ansprechen können, was ja nicht schlecht ist, wenn sie zusammen ein Buch anschauen. Und ich hatte das schon mal getestet, wobei man bei Monstern im Prinzip ja sowieso schon immer gewonnen hat. Bei dem Lausitz-Paradies-Projekt gab es einen Workshop, wo ich auch Beispielbilder mit hatte, wo Kinder das schon gemacht haben und auch Mamas und Papas, wo dann sehr verrückte Sachen entstanden sind, wie die Löwen-Drachen-Kühlschrankmaus oder der Einhorn-Hummelfrosch oder die Glühbirnenmücke oder eine Nagellackfledermaus. Ich werde dann viele Exemplare davon in Bildungseinrichtungen geben und ich hoffe, dass sich das Projekt dann weiterentwickelt. Wer die 3 Beispiele sehen will, unter www.höflug.de kann man sich die schon mal anschauen. Vielen Dank, dass ich mit dieser Stiftung jetzt hier dieses Projekt starten kann. Das war's von mir. Ja, vielen Dank von unserer Seite für die eingereichte Idee. Sie hat auf jeden Fall uns gerade überzeugt und auch die Jury, sonst würden sie ja nicht auf der Liste stehen. Also gutes Gelingen mit dem Projekt, ich bin da sehr gespannt. Ich habe schon ein bisschen selber gerade ein paar Ideen entwickelt, als Sie die Namen der Tiere nannten, wie die aussehen könnten. Da bin ich sehr gespannt auf das Buch. Přichodne projekt zabira so z jednej temu, kiž założył już jara długo zabira, to je prezenca serbskiej rycze w nowych mediach, a tu wizerunek tak słucha k tomu socjalne medie, socjalne sycze, a na Instagram joju tym zapodariam do projekta najskiery jeszcze przemało serbskiego, da to jo tu przychodne to się dwójce skoczyło, takle. Ten przychodny projekt, kiż je 1000 euro dobył ze stymenom serbski infotainment w socjalnej sieci Instagram. A ja wutrobne witamy k nam, Kneza Benedikta Zysza, który będzie nam swój projekt bliżej przedstawić. Dobry wieczór. Masz mikrofon je hasnene. Knez Zysz, wasz mikrofon je najskiery hasnene, my niczego nie słyszymy.
Melcher, Ekam Benedikt Zisch, a Westungsau, tu Demeter Dobil. Tu vam Skotka, Četstajč, Petamenece Serbski Import, Sozialistički Insta. Jen Serbski skupinu Serbsku młodzinu, młodych doroszczenek, też używają ohne zamiar do Serbsku młodzinu. Kniscyśmy mamy jeden problem ze waszym mikrofonem, woście kitro melcza, a tak to drude wusadzi, dokiż ja to potie nie wieste miritkom. Ja nie wiem, hać możecie pola was nicht to wocišo stajeć, albo bliže mikrofony hić, albo macie jeden headset stana doma, to możemy stana przychodny projekt przedstawić, a was bądźcie mal nutzać. Dokiż już wszyscy wusadza, a to je nie rozumie potem. Hi. Pytamy. Okay, da bychmy pokroczowali ze przychodnym projektem, a potem ladamy, hać macie lepszy zwuk, albo jeszcze nitko iżo niż to nastają. Potem spytam jeszcze raz. Na to dalej jara melcza. Okay. Pokročujemy ze przychodnym projektem. Tym projekcie jara zajmo, a ja so nadziejam, że będzie to technicznie można, że my so za niektóre mniejsze jeszcze raz słyszymy. Wiele zboża na kurze patrz na tym polu, ale ja so nadziejam, że to potem jeszcze raz będzie. Przyjdziemy jednej kategorii, kiż tak poprom nie by przedwidziana, ale kiż je poprom nastawa, dokiż nie są so te pieniądze kompletnie mogli w tamnych kategoriach uczerpać, a tak jest so jedna ekstra kategoria założyła. Proszę pa najpierw, że bych to wszystko swój poriad było otrać na so dżingla za nowe kategorie. Hajte myto we wysokości 4500 €, gdzie do Bukiec tam świecza jubilej, a chcedza odpowiednie składności tutaj jubileja drastu skupinu Wożewicz w Bukiecach. A witamy wutrobnie k nam knieza Mato Krügera. Hej, po mej bo, dobry wieczór, po mej bok, dobry jaco, takie do Dolnej Łużyce. Mato Krüger z Wujeszka pod Czarnoborem, a ja sam tu za Bukeszańsku Biasadu. Hej, z Buda hižo prajo, Bukice cvieča v letu 800 let svoja obstača. Od tých 800 let sú nimale 700 let serbske stavězne. A tohle je výžomná cvičana serbska prezenca, v té nimale šenemčene si nesmírně vážná, a to má se osebě k tutemu jubileji pokazać. Na wielkim zwierzęckim końcu tygodnia w juliu letu chcemy naszą serbską ewangelską drastu Budyskiego kraja przedstawić, a z tym wiezo jeden wiersz tworzyć. Drastu skupinu jsme przed krótkim założyli, a na prvním zetkaniu jsme stare drasty z leta si a żywy rzeszać romaże z fachowców przeladali, a drasty możemy dziela jeszcze używać, ale dyrujemy je wupowiedzieć. Niektóre są co wiac nie chodzi, a chcemy to dla te nowe drasty szyć. Skupinę przysłuszeja hiżo 16 holców a żonu. Przewodzić chcemy projekt z wiecznym kursem, a myśmy zwieszczyli, że ci holce mają maczano-ryczne znajomości, a drugie holce są byli w witaj skupinie w Bukiecach, a popytują jeszcze serbską szulę w mieście. Teodla możemy nie tylko hiżo, a to jara rynne serbszczynu w skupinie używać, a planowane je drasty najpierw na serbskim cyrkwinskim długu w Bukiecach w juniu, potem na łużickim cyrkwinskim długu Zorejcu, a sprajne na zwierzęckim końcu tygodnia w Bukiecach przedstawić. Mimo serbskiej biasady żadne serbskie struktury w Bukiecach więcej nie egzystują. Drastowa skupina może nowy zapoczątek być, też młodszych ludzi za to serbskie w Bukiecach zachować.
w naręcznych končinach je ladają na te serbskie naże, iżo też po 12 trzeba różne nowe idee, a z tym projektem chcemy následność dospeć. Serbska rzecz a kultura doby w naręcznych končinach dalej prezentny być, a tu ten ważny kontrast też ponad drugim radikalnym tendencjom podľa nás v našich končinách dobia vo sebe opetovario jubilea w Pukicach doživić. A z tym chcemy hižo na koncu utrobne žak, my sa jara veselíme a to nam popraže jara pomáha. Hej, wiele zboża też na tutym miejsce, a wiele úspěcha przy przesadzeniu projekta. Režia Mirune Preis je kněz Benedikt Cyš miestem zaso online a tunraz z lepším zvukom. Da bych prosil jeho na obrazovku zač, tak so może swój projekt przedstawić. So, smiemy ryczeć. Nitko jeszcze lepiej słyszeć. Takie super. Tak, gerne. Jeszcze raz, dobry wieczór. Ja się jara weselu, żeśmy dobyli, a tu skrótka przedstawić styrowacy projekt. Dzieje tu w serbski infotainment w socjalnej sieci Instagram. A idea przy tym je utworzyć serbski infotainment w Paskitk, a to za cílovú skupinu serbska młodzina a młodych doroštených, kaž tež dalších užívateľov Instagrama. Hlavný záměr při tom je, že oni zájem za čítanie textu v serbskej reči převedu. To říká, že čítanie serbských textů serbštiny sa zbudzi. Další zamíra je taj mladých čítarjů mladí čítarjů přisvojeja si novú vědu a tež serbská identita sa podľa nich skručí. S pomocou zajímavých informací a staviznov v povablivej ľahkej forme na pravém kanálu dospějeme potom mnoho mladých čítarjů. Obsahy přitom jsou zajímavé informace podač a podávky ze serbských staviznů a kultury. To je skrótka ten projekt, když jsem tu zapodal. Za przedstawienie projekta jara zajmowy projekt, też tu wiele úspěcha przy przesadzeniu. A z tym sme hižo w drugiej największej kategorii wubědžovania, mianowicie kategorii w wysokości 5000 €. Hej, tu te wielkie projekty, to je wizostajne zajmowość do projektu, to w oprodzie są, jako prynny jen projekt, który się zapodał ze nazgonić serbszczynu sorbisch erleben. Tam so te słowo jewiwo Mitmachbuch, bo tak kniha za sobu czynienie, to smiara čipne. Hej, a witamy pola nas, knini Dörte Zimmer, ona je swobodna journalistka, a bude nam nitko je projekt przedstawić. Herzlich willkommen. Dobry wieczór. Szanowni knjeni a knjeze. Učovni žek za přepřasenje mice Zimmer bydlim a ževam jako žurnalistka w jednym okresu Otta. Ja uknu serbščinu, deswegen ich jetzt auf Deutsch weiter. Meine Idee, Nazgonisch Serbščinu sorbisch erleben, ist, wie Sie sagten, ein Mitmachbuch für Erwachsene in der Niederlausitz, dem verschiedene Aspekte der sorbischen Sprache werden. Sorbischunterricht richtet sich ja meistens an Kinder und Jugendliche in Kitas und ausgewählten Schulen. Nicht sorbisch sprechenden Erwachsenen, Einheimischen wie Touristen bleibt die Sprache häufig fremd. Das erleben wir gerade im Siedlungsgebiet. Es spricht ja kaum Sorbisch, heißt es dann, was hat das mit uns zu tun? Ja, aber wie sehr die sorbische Sprache und sorbische Tradition
unserer Gegenwart in der Niederlausitz präsent sein, soll das Buch erlebbar machen. Es ist eine Mischung aus Sprach- und Reiseführer, aus Mal- und Kritzelheft, und Tage- und Notizbuch. Soll die Nutzer mit kreativen Angeboten einladen, das Sorbische im Alltag oder als Urlauber hier ist, zu entdecken. Ob in Rezepten, das soll passieren mittels Sprachübungen, Anregung zu textlichen Assoziationen. Es soll haptisch wertvoll sein und zur kurzweiligen Beschäftigung, Urlaub oder langen Winterabenden ein Sprachkurs zu sein. Diese haptische Beschäftigung ist, glaube ich, etwas, was in unserem zunehmend digitalen Alltag weniger passiert. Deswegen ist es auch besonders wertvoll, Beschäftigung sein. Das Buch zeigt also die Vielfalt des Sorbischen oder lehrsam zu wirken. Somit wird die Zweisprachigkeit der Lausitz, insbesondere bei Lausitz, als Wert an sich vermittelt für Einheimische und Touristen. Bei Einheimischen wird die Akzeptanz sprach- und politischer Ziele gesteigert. Für Touristen das Alleinstellungsmerkmal der Lausitz noch stärker Ton zeigt. Nach einem erfolgreichen Auftakt in der Niederlausitz könnte das Buch ja auch als Serie auf andere tragen. Wutrobny Jack za przedstawienie tego projektu, wutrobną gratulację, a wiele zboża przy realizacji tej kni. Przyjdziemy k przychodnemu mytu, zo jenoż rycz nie wiaza, kaž je te miano naszego myta, ale też sport smysza kuźże 4 lat moli we wobłuku Europiady dożywić, ale jedna projektowa skupina, kiż je wukładała ze Serbsko-Szulskiego Towarstwa, jest k tomu jeden projekt wymysliła, kiż reka sporty zdar, jene sportowe wubidżowanie za serbskie wyższe szule a gimnazji. Hej, pola nas witamy nitko kneza Janu Redu, koto zastupuje Serbske Šulske towarstwo. Hej, dobry wieczór a dobre wiaco takie do Dolnej Łużycy. My so jara weselimy, zo smiemy tule se obdzielić, a zo sme też tutaj my to dostali. A poprom je to jene wuznamienne, kotreż dostane te 2 towarstwa, dokiż tu ten projekt sme zapodali w kooperacji z Serbskim Sokołom. Serbskie Szulskie Towarstwo a Serbski Sokół planuje też sportowe wubidżowanie między szulami z Hornie, Swiedźnej a Delnej Łużycy. A w središću dole wubidżowania steje mocemierenie między kubanišćami we wszelkich sportowych dyscyplinach, na przykład w lekkoatletyce. A dalszy zamiar dole wubidżowania je nawiązanie kontaktu, miesobna wumiena a stworzenie serbskich rečnych rumów za šulerki a šulerjów z całej Łużycy. A zo bychmy všetkých tež docpili, je to plánované převiesť wubidžovanie za letníky 7 do 9, tak, zo môža sa po takým vyššie šule, kaž tež gymnázie občiviť. Předvídané je tute zariadovanie s přenocovaním a zhromadne snedaniu a večeru převiesť, a přitom môža sa občelníci tež na kultúrnym a hudžbnym polu zeznať, zhromadný čas preživiť a nic jenož pri športovaniu. Šule, kiž chcemy k tomu przeprosić, są Serbska Wyższa Szula Worklece, Serbska Wyższa Szula Rajbice, Wyższa Szula Gulo, Serbska Wyższa Szula Radwo, Serbska Wyższa Szula Budyšin, kaž też Serbska Wyższa Szula Slepo, a Delnoserbski Gymnazji Kočebus a Serbski Gymnazji Budyšin. A każda z tych 8 kubanišćów albo szulów ma możność so z 12 szulerami obdzielić, a planowane je przez 2 dni w Białej Wodzie, w przebywanišću Kic, tute sportowe wubidžovanie převiesť. A naše zamiery sú po takým rečným rume za šuleru tvoriť, tak so tež před studiom, napríklad v Lipsku, šulero ze všej Łużycy hižo zeznajomnia, so oni môža kontakt naviazať, so tež kubanišća kontakt naviazaja, so zhromadne dživo mies kubanišćami spichuje, so všetky ručné skupiny zapšieja a vo sebe tež so honio, kaž tež delnoserbština nałožuja. Hej, wutrobny Jack za przedstawienie tego projekta, kiż je očividne też jury przespiečiło, wiele zboża a wiele úspecha przy przesadzeniu, a to jest niara dobry przykład, jak chodzi so serbskie zhromadności tworzyć, also ten zjazovac element jara silne serbskie zhromadności są to na końcu te wumienienie za nastacze rycznych rumów, gdzie so Serbia zetkaja so te serbskie ryczy. Also wutrobne gratulacje, to jest z mojej strony.
Wutrobny Jack. Přichny projekt je so zapodał ze slepeho, a tam, gdzie woto, jak jen wiedu z jawności sposredkuje, nastawa je idea, a zapodała so idea szczena wiedy, wand des Wissens, a ona je jury przesvědčiła. Ja se nadjam, so możemy powitać knini Diana Matyca. Je ona tu? Hi. Ona bude nam je projekt przedstawić. Bin ich zu hören? Hi. Ja, gut, okay. Ich muss mich zuerst mal entschuldigen, weil ich ohne Bild beitrete. Bei mir bricht hier ständig alles zusammen und damit wenigstens ansatzweise irgendwas ankommt, haben wir uns für die Lösung jetzt entschieden. Okay, ich möchte ganz kurz unser Projekt Wand des Wissens Czernaverde vorstellen. Das ist so konzipiert, dass auf einer Fläche von ca. 2,5 Meter Breite und 1,5 Meter Höhe 35 Tafeln mit Fragen und Antworten zum Ort Schleife, Besonderheiten der Region und Persönlichkeiten informiert wird. Die Tafeln werden aus Metall gefertigt sein und Fragen und Antworten in deutscher und sorbischer Sprache werden darauf graviert, um eben eine lange Lesbarkeit zu garantieren. Die einzelnen Tafeln werden ungefähr das Format A5 haben und dadurch wird halt genügend Platz geschaffen, um auf einer Seite die Fragen und auf der anderen Seite die Antworten in deutscher und in sorbischer Sprache darauf zu schreiben. Zur Auswahl der Fragen soll unter anderem auch die Schule und verschiedene Vereine einbezogen werden, weil es soll ja die gesamte Vielfalt des sorbischen, also des Schleifer Kirchspiels abgebildet werden. Die Tafeln sind dann so konzipiert, dass, wie gesagt, von vorn die Fragen stehen. Dann wird dort ein Ring oder ein Haken, je nachdem, das müssen wir noch klären, befestigt und man kann damit diese Tafel nach oben klappen und findet dort die Antwort. Die ganze Konstruktion wird mit einem stabilen, langlebigen Rahmen versehen und an einem gut zugänglichen Standort fest verankert. Geplant ist ein zentraler Standort mitten im Dorf. Die Wand des Wissens ist in unserer Region eine neue Form der Wissensvermittlung. Sie ist für alle Alters- und Interessengruppen geeignet und soll auch in die Projekttage der Schulen integriert sowie in unserem geführten Dorfrundgang eine feste Station werden. Die feierliche Übergabe des Objektes soll zur 750-Jahr-Feier von Schleife im Juni 2022 erfolgen. Und ich hoffe, dass es halt auch für Touristen ein guter Anlaufpunkt wird, um sich halt auch selbstständig über den Ort und die Sprache vor allem und die Tradition hier bei uns zu informieren. Nochmal ganz herzlichen Dank für den Preis und ich hoffe auf gutes Gelingen. Hej, wutrobny Jack, za tutaj skrotkie przedstawienia, też jest später besser obraza. Widzisz, tu widzicie na tym dybku zase na naszych foliach, gdzie we Łużyce tu ten projekt leży, a na tym je poprom der rozpoznaje ten uważaność, na którąż jury kiedyś. Wiele zboża za tutaj myto, a dobre poradzenie. Przyjdziemy k przychodnemu mytu, tu, gdzie troszkę do zajszłości, mianowicie do dożywienia około II światowej wojny. Tam jest dolnoserbski sekstet, haj wymysliłem projekt, a zapadałem projekt, kiż jury też przesvědčił, a kiż w najširším zmysle tutun dobu, tutun za wielach jara emocjonalną dobu wiedzą, też pyta zapšimč a obšimč. Tomu chcemy rade powitać knini Mariu Elikowsku-Winkleru. Da nie tu, gut, da będziemy ja to przełzać. Ale to nie dyno serbsce, nie muszę tak, dere ja se nadziejam, że będziecie mnie zrozumieć, że wam to nie takie przeczytam. Dopomniejsze drenowarki pokazują sytuację serbskiej rycy we wojnie we wszystkich obłukach wszednego żywienia. Nagrawania, cytania, rozgrona wszystko pomagają rozmieszu odbierania rycnej substancji w Dolnej Łużycy, a pognują k aktivitam, aby się serbska ryc więcej nawożowała, a dalej dawała we wszystkich generacjach. Też po tym puczu, ja znajdziam, że nicht z livestreamom przyladuje, jakiś zapodar tego projekta, wiele zboża ze naszej strony, a dobre poradzenie przy przesadzeniu tego projekta.
Haj přichodny projekt přińdzie zaso ze Hornie Łužice a jodzie wo pilne insekty a haj vokabular a techniki a haj wiedu, kiž jen wokoło pčołarstwa treba. Klinčina kužba tjara zajmawe, a je jury přesvědčil. Ještě můžeme se nitko konkrétně potom představit, nadívám se, že může to knes Peter Wenzel nám rozkvašt. Nitko. Dobry wieczór. Witajcie k nam. Dobry wieczór. Hej, możecie wostano skrótka ten projekt przedstawić, kiż haj runete myto dostały w wysokości 5000 euro. Ja jestem Peter Wenzel z Mirkowa. Jestem sobustał towarstwa Serbska Pčulnica. W Kruščicach obstej hižo z leta 1906 towarstwo Serbska Pčulnica. Przez wiacore lata, ale dziesiątki je w nim działało wiele pilnych pčołarów a pčołarków, a dalej sprucnie działa. Tučasnie ma pčulnica nekak 40 sobustawów, a tendencja jest stupaca. Po wiac hač 100-letnym obstaczu pčulnicy je nam dżęco wielki narok nazbierać, zwopraznić, a napisać wobroty, wodbiehi, wokoło pčółki a pčulnictwa. Runie stare serbskie wobroty, kotrzy su, a so jeszcze używają, su nam pohon tute pola starszych pčołarów si uprosić, a za młodszą generację spisomnić. Serbska rzecz by tak zasokowo woko pčołarenia nabywa na moderności, a za niebuchu so serbskie wobroty pozubili we wokabularu naszego przychoda. Tak by so z círečnej příručku na polu zjavnostného dźěła za wukubwanie młodych pčołarów wabiło. Przychodny materiał za kupwanie naszych dzieci by so z tym macze ryczy stworzył. Štú neznaje pilnu pčołku, kiž od kćenja k kćenju lita zoby prušk a nektar zbierała, a przy tym rostlinu obchodziła. Pola nakopenia z pruškom wróci so pčołka do kołcza, kiž je od pčołare nastajene. So bychmy się też tute dziwo przedstawili, so praszeć, zbierać a przesadzić. A mieć wszeho dzieła by była przyruczka do przychoda. Tak prawie ta przyruczka je zestajenie hornio, delnioserbskich a też niemskich zapřijećów, kajž też pokiwu w biegu pčołarskiego leta za dzieci, młodych a starszych pčołarów. Hej, wutromny Žak za przedstawienie tuto projekta, te z naszej strony hej wiele zboża za tute myto, a tłuczymy się palce, so przesadzenie tuto projekta dere poradzi. Wutrobny Žak z założby za tutą pieniężną podporu. Przyjdziemy k przychodnemu mytu. Je znate, że ma Niemska nimo Serbów ci dalsze mniejszyny, ale po całej Europie dała tuż to mniejszyną. Wtedy są niektóre mniejszyny, bo tuż to większe hacz Serbia, niektóre samo 10 krotz tak wielkie. A tak na przykład je so w Walesu poradziło w dobie zajszłych lat 10 tu rycz tak intensywnie rewitalizować a ożywić, że je to miastem skoro hamska rycz, mojem prajeć, gdyż je mnóstwo waliziscy ryczacych tam widzi. A tobie zawsze jeden z tych pohonów za zapodaria Pola Nagla tuto projekta, że jen tola może jenu wumienu czynć między hudźnymi kapałami, serbskimi kapałami, jędzyskimi, waliziskimi kapałami, a z to jen projekt zapodać. Jury je to przesvědčiło, a ja som jara čipny, što za tym projektom cím. A kajž knes budou hižo prajo, chceme nitko povídať kneza Paula Nagla, kotryž chce nám tutun projekt představit. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Entschuldigung, ich traue mich nicht, das in Sorbisch zu machen, weil ich will meine Grammatikfehler jetzt hier nicht machen. Und ich muss mehr lernen. Egal.
wir dachten, über meine Tätigkeit über Touren in England und Wales bin ich in Kontakt mit walisischen Und Nitko jo so tun zwisk sypnął do wirtualnego Walesa. A ja si myslím, že pokročíme celý s příchodným projektom a když tam zase zwisk z témy režia prošvin signálna. Příchodný projekt v kategorii 5000 €, gdzie do Delnej Łužice a jo ta idea za tym ci też zas w zjawnym rumie spytać wumiusto prezentować, kiż pa je na jednej wiste właśnie ze sryczu zjazane, a tam pasmy jara čipne na te przedstajnie do projekta. A k tomu witamy w Lubnowie Dr. Corinna Juncker. Herzlich willkommen. Hallo. Dobry wieczór, hallo. Ja, hi. Ich bedanke mich im Namen des ganzen Fördervereins des Museums für die Prämierung. Vielen Dank, wir sind sehr aufgeregt und freuen uns auf die Umsetzung. Und zwar ist unser Projekt eine Straßenplakatgalerie. Also wir wollen einen niedersorbischen Sprachkurs in den öffentlichen Raum bringen. Nicht nur Veranstaltungsplakate, die Werbung für eben Veranstaltungen machen oder Parteien, sondern einen niedersorbischen Sprachkurs, in dem wir uns vorstellen, wir haben das niedersorbische Wort und auch das deutsche Wort dazu und dann ein plakatives, aussagekräftiges Bild, zum Beispiel aus der Sammlung des Museums, Gegenstände, die sich, wie gesagt, in der Sammlung befinden. Und dann hoffen wir, dass wir dadurch, dass wir also nicht nur, dass die niedersorbischen Worte an den Straßenschildern stehen oder an öffentlichen Gebäuden, sondern eben auch an diesen A1-Plakaten, die an den Straßenlaternen, dass wir damit die mehr Aufmerksamkeit für die niedersorbische Sprache in der Öffentlichkeit gewinnen können, gerade Erwachsene und vor allem wir in der Niederlausitz können ja sehr schlecht Niedersorbisch sprechen. Okay, da schon durch den Projekt. Vielen Dank für die Einreichung dieses Projektes. Ich hatte ja eingangs schon erwähnt, uns geht es natürlich auch darum, von Ideen zu erfahren und Ideen herauszukitzeln. Ich denke, das ist ein sehr gutes Beispiel. Herzlichen Glückwunsch für den Preis und viel Glück beim Gelingen und beim Umsetzen. Stimsmy pola najwyższej kategorii menuce. Ja runes wyszło od režie, so Paul Nagel jo mestem tu, ale bez obraza, das mir to prawie rozumiał. Da ja jeszcze skoczył we folii ruczo, a nitko to punże. Dobry wieczór. Dobry wieczór. Ninto je to lepiej. Ja, Wodeczek, proszę, ich muss das leider auf Deutsch machen, ich muss noch mehr Sorbisch lernen. Ich war in Wales auf Tour, habe da ein paar Kollegen kennengelernt und da ist die Idee entstanden, man könnte eigentlich mal so eine Art Austausch machen mit diesen Connections und sozusagen im weiteren sorbischen Umfeld und im weiteren walisischen Umfeld. Und sozusagen die Idee haben wir dann irgendwann mal ein bisschen konkretisiert, dass wir dahin gehen, dass wir mal versuchen, 4 etwas größere Konzerte in der Lausitz zu machen, schön verteilt über die Lausitz, dass alle was davon haben. Und dass wir Aufnahmen machen mit verschiedenen sorbischen und walisischen Künstlerinnen und Künstlern, das davor. Also wir dachten daran, das Projekt so ein bisschen zweizuteilen. Im Frühjahr die Aufnahmen machen und mehrere Songs eigentlich in 4 Sprachen halt, Sorbisch, Walisisch, Englisch, Deutsch aufzunehmen. Und im Herbst möchten wir diese kleine Lausitz-Tour machen, wo wir halt 4 schöne Konzerte mit einem, sagen wir mal, sorbisch-walisischen Gemisch anbieten werden. Plus natürlich auch einen Rahmen schaffen, wo man sich austauschen kann, wie ist eigentlich dort die Situation, wie ist hier die Situation, was für Gemeinsamkeiten, Unterschiede und so weiter gibt es. Das ist so ganz das Grobe. Dafür brauchen wir ein bisschen Geld, um was man halt so braucht für die Leute müssen unterkommen, die müssen herkommen und den ganzen Kram. Und es ist sehr schön. Vielen, vielen Dank, dass wir diesen Preis bekommen haben. Das macht es viel einfacher, diese ganze Sache zu organisieren.
Ja, wutrop ne Jack. Hej, utrobnu gratulaciju z naše strony, a tyž tu vizo tvúču palce zo sa tým projekt dere šlachči. A s tym sme netko v opravde v najvyššej kategorii, my sme od svojho spočatka prajli 3 myta so spošča ve vysokości 10 000 euro, a v tutej kategorii sa netko hýbame. Hej, první projekt s najvyšším miestnom, s najvyšším mytom, hižo w titulu Kusk skowa Sorbe ist keine gefrorene Nachspeise, so so tam nicht tun rade ze słowami a ryczu rajka, to reka to je jen literarny projekt. Hej, proszę. Hej, bohužel, dženca ne može nicht tun ju so na našem Zaradovanu obdželič od dorostu literarno centruma z Komorova, ale to môžu ja vám skrutka představiť, o čo v tutum projekte jo. Tutun dorostu literarne centrum, ich schreibe e.V., oni cia z jednej veľkej myš, ktorý je nekaký maskotchen bola nicht. Tu da myš, ona rade čita, a oni cia tu te figuru, des herbske živene voko briska, to reka delno herbste briaski, a nemste briske, to je jen džil od z Komorova. A oni cia tam uskušeć, kaj des herbske živene tam prede vo sebe było. Przy tym, że w sobie woto nazonić, kajke bietedy jeszcze do wydobywania brunicy serbskie żywienie we wsy, a kajke slidy to so tam dżęca jeszcze namakaja. Hej, utrobny Jack, za tutaj przedstawienie do projekta, a jeli ze projektowej skupiny nicht tu nasz livestream sleduje, utrobny zboża przecież za dobyć tego projekta. Przychodny projekt je taki mieszany projekt, gdzie wo audio, wo dziwadło, wo zvuki pošitkone, z najmniejsza jara zajmowe klinči, a je jury przesvědčił, sem jara čipne na te představenie. A ja veselu so, że smemy powitać knieza Mariana Küstera. Dobro wiaco, hallo. Wunderschönen Abend, hallo. Wir freuen uns sehr, vielen Dank. Das ist wirklich großartig. Ach, die Handys. Wir dürfen die Wellen des Waldes nicht stören. Was Matthias so poetisch versucht zu sagen, ist, sie bekommen gleich alle Kopfhörer. Die sind noch nicht an, die können sich einfach um den Hals legen oder in der Hand behalten, wie sie wollen. Dann würde ich vorschlagen, auf in den wunderbaren Skoda-Bus. Oh. Sind Sie jetzt noch live verbunden oder ist das jetzt eine Störung gewesen? Ja, ohne brauche ich nehmen, hat ich bitte eine Mülle in hier, aber hat ich da eine Performance-Wuscher? Herr Küster, hören Sie uns noch? Nee, oczywiście nic. O, to szkoda, ne skiery doma došćemo přetonč, to když u nas ne slyší. Ja, Sie scheinen uns nicht zu hören, weil ich sehe keine Reaktion. Okay, szkoda. Da buja, ty bist na prosu tun projekt skotra představić. Heute muss ich nicht go mir nimste przeczytać. Serbski Transit ist die Wiederaufnahme des theatralen Audiowalks, welcher erfolgreich in 6 Veranstaltungen im Jahr 2021 in Cottbus erprobt wurde. Er ist eine Reise, in der Geräusche, Stimmen, Tänze und unbekannte Erscheinungen die Gäste in neue Erlebniswelten eintauchen lassen. Heute możemy jara čipny być na to, što so tam nam bude poskyčiť. Ja, štuše Soboliču, my mamy hakle 2 mycze. Hutrobnu Gratulation, herzlichen Glückwunsch noch an Herrn Küster und sein Team und ich wünsche gutes Gelingen, dobre poradzenie. Štuše Soboliču je bitno doje hakle druhe myto ve tutej najvyššej kategorii 10 000 euro. Durch netko przyjdziemy k trzeciemu a poslednemu mytu, ki studenca przedstavimy, a tute myto dże do Budyšina.
Menujce na towarstwo škit sit te a one cidja činč, to je wieso jen titul, ki so jara češko do serbštiny přełoži jenu hojntwu po kuskach po Budyšinie a so dadža inspirirować od serbskich bajów, kaj som w tekście czytał. A k tomu chcemy my powiedzieć Bena Bryzana, który będzie tutun projekt bliżej przedstawić. A, witaj Beno. Witajcie, dobry wieczór. Mu ničo neslušimo? Jen dvaj, slušajte o mnie neke? Neke lepa, hej. Hej. Jara dere. Ja so jara veselim, so smo mu tutaj myto dobuli. My chcemy czynić jenu serbsku leskowu hontwu, tak menovanú šnicojagd, na zakładzie serbskich bajów. To reka, my chcemy takie 7 stacji uwić, bazują na QR-kodach, których dubie namakać, a potom jen so poda na hontwu za serbskim zwotom. A przy tym jen zeznaje rozdzielne serbskie baje, kajż Hobo Szprewnik, albo Připodnica, albo Hadžacy Kral, albo Wódny Muž, albo kogoś my też co mamy. A to będzie jedna małka ra, którąż może jen potom tu w Budyšinie rać, ale którąż może jen też wszędzie drugie w Łužice připodobnić, a któraż będzie w serbskiej, a w niemskiej, a delnoserbskiej reči przystupna, a po możności darmotna. Na to som jara čipne, to budu zaujšte tež spytać. Wutrobny Jacksa, tu zapadacie toho projekta, wutrobnu gratulaciju za mytowanie, a tež tu ja tvoču palce, zo so to dere šlachči. Wutrobny Jack, a tež vele zboža všem drugim dobyčarja. Tak sme na koncu przedstawienia všich mytowanych, 24 mytów, to je Jakub Wojča iżo prajo, jako je dziwo jury przedstawił od 6 až 60 mytów, či tamni prošu nebuďte zrudni na kužepatie planowane tute mytowanie też kletu zaso przewieźć, tute ideowe wubieżowanie, štož mi ešte zbywa prajč všetkým, ki sú dobili, vy dostanete po digitálnym puču na kužepati ešte ten wupłačenský formulár, tak so môžete odpowiedne te peniaze tiež odčadať. Ze s tým přesadžením za všich, kiž so zajmuja za tute projekte, wo budete zavěšte ve příchodných měsacach, než to od nich slyšeć, ale to nebude nudom, dokiž čas za přesadženie, že hač do 11.12.2022. Toľka kus jacač lito, maja či mytovanie netko čas ten projekt přesadžiť. My smo kus tym liczyli, że znana ta pandemia ma jeszcze nas chwilę wyhorszczy, a że znana te, aber tam ne naletne zaradowanie, kiż boję si mu przedstawić upadne na to. Ja maję też to możność to kus dozaleczać. Mi zostane so pola wszystkich podziakować, ki są na poradzeniu tuto digitalnego zaradowania sobu skutkowali. Ja dziękuję so všim přiladowariam, a so všim mytowanym, ki są też swój projekt skrótka przedstawili. Ja si myslím, to by zawsze jedno realne idealne dożywienie, przy wszystkim na rany wieczór, a so na tym miejscu rożenują.